Пуҫне усса йӗрет. Ман ҫак сывӑ ҫак ҫинчен. Вӑрман хӗрринче ял пур. Слак шывӗ мар тӑвансем, ҫилпи шывӗ. Слак мар, ҫилпи шывӗ. А кунта шывӗ ҫилпи ятлӑ. Шывӗ те ҫилпи, ялӗ те ҫилпи. Унта пӗтӗм кил-ҫурт вырӑнӗсем пурччӗ малтан, пӗтӗм отӑксем самай Хытӑрах ҫапӑр, хытӑрах ҫапӑр. Каччӑр усалсем. Виҫӗ, виҫӗ хут. Пӗр вырӑнтан хӑварӑр, лекмен вырӑн, пилеш лекмен вырӑн пӗррен хӑварӑр. Параппан сармаллаччӗ. Завтра, завтра, Хашимбек, лайф. Тата кӑш сарӑлӑр. Юрать. Пулчӗ, юрать, маттур. Все вышло. Гадость. Бои. Я прям святой Жан правда завершила. Чабырдеевки барабы? Көңүлдө бар булу барабы? Эгер чөптүрө бар, онда көңүлдө көрүнөт. А хӑммисем юлнӑ пуль. А, слушай, ҫак хӑммисем юлнӑ пуль. Вӑйлӑ арҫынсем кунта. Самый вӗсем богатыря. Вӑйпитти арҫынсем халӗсем. Сакку. Я не помню. Кама ача ҫуратнӑ, кайӑр. Ну, вот сами не по очереди вишер Айдар, он Ты сигарет достать? Как бетонщики дела? Азамат Азамат Куберов. Салам. Пойдем сними, я там покажу закулак. Ряд, два, два ряда надо там. Два ряда такие херезене var, ilmele херезем кимеши буле. Бу у нас Шире обзор тогда. примерно на глаз только. Вот то, пер рет лапсан. Михаил, Николай. Шилик, шилик стан юга, якында стан каспалла жеринде стан. Каран, каран да запанырды. Сажеге бур, кацап мыгышын. А он да этот Бурдува, да. Шилик мал житималы. Якында. Если шив мало мало день шив он день одна, значит вообще если Куртунда лерень, сейчас я везде слушаю. Давай, я скажу. Ты ведешь сейчас. Косма. Поджигаю и курту точно. Да, конечно. А может, знаешь? Да просто это. Может, камень подложить наоборот туда? Мастер пешерме. Самое главное, оружие надо туда. Ну можно было бы на пока убрать, еще штормовать. Сидеть в сторону, да, автобус. Сейчас нужно еще один поднимать и спускать да, пару раз. Раз, два, три. Раз, два. Кирюш, встань туда тоже, держи. Проверь все. Еще, еще. Это куда? Он, он должен на восток. Нормально, вот восток. Там уходит, да? Сейчас знаете, что сделаем? Это нормально. А вот, сейчас. Раз, два, три. Ваня, там руки, Ваня, руки осторожно, отпускай. Руки отпускайте, когда бросаете. Раз, два, три. Опа! Давай еще раз. Раз, два, три. Опа! Спустился на полметра, да? Почти. Вода потом поднимется. Это вообще не так. Подожди, водку налей чуть и помешай. Да, вода нужна там. Вот, вот эту, бачка. Бачка, налей воду. А зачем бачка? Что такая, мало? Команду дайте, пусть ходит с цементом, я пока подержу стол. Нет, зачем за цемент? Нам надо 0,5 тонн нам делать. Ой. Это же мало бетона. Ну да. Мы притащили уже, я не буду. Один раз, давай, давай, бетон помогаем. Бетон. Шимар, цемент, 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 шир, да, и он грали, шимар. Айда бери, я просто гилепты. Ну бери надо. Женщины, А женщины уже. Бери буштарма. Что мне буштарма? Сагилеп, сагилеп. Так, чувствую, как надо укрывать их шорты и сланцы. И начинать полноценно работать. Куда? Туда что надо? Нет, пока давай, пускай. Это нормально, иди у тебя. Нормально. Закагина. С кем было? Да, сейчас тебе это положу, и жидкий будет тебе готовиться. Курак, лак пока. А это что ты? Из Уфы, то есть у вас на молодежи, Башкортостан. Что будет делать? Участвовать в нашем мероприятии. Сейчас же боюсь сделать. Все. Какая привара? Ну. Все. Бесполезно, все равно только загнали, думала. Девочки должны быть, девочки. Девять. Почему? У нас, блин, только ноги мокрые. Мы никогда не складываем То есть ладно? Это 4 считаем, да? Это 3, короче. 5. Блин, 5, ну не надо, подумать, я думаю. Слишком много будет. Ма. Азым юбилар датпар, аслы чываш халықне, пужымыра таятпар. Уйладыр чывашла, юрладыр чывашла, ташладыр чывашла, пурнадыр чывашла. Тура бере оспаны, эбир сире пилбаны, чудымырсен ышшине, вайхалатне хварны. Азар бизер вағытсен, пире самай тустарны, шыранне, тебе атте, пире пықса усраны. Упрандымыр, пурнатпыр, көгір тулдың сывлатпыр, хамыр жулба адашмазыр, хавхаланза удатпыр. Чаваш ачи пычисем, пирі хычран килнисем, юрлы варлы бурныр, улып евер курныр. Адыл, сывешівісем, шынгыргына шылгүссем, чаваш юрри юрласа, юхтаринчі шарласа. Вырманзембе улықсем, сатпақчинче евіссем, шул жизіне шуптарза, тыдаринчіш ташласа. Чаваш чырхи самаге, чун жире ыдарлыге, шынгыр, а шыныр, терек, ырыскал, пулыр, пирінбек калгал. Чыр анне пуялныге, пурын чаваш халыге. Пурде алып ұзап тұр. Олег! А3, вон вот с этой стороны. А3, вон аялда был. А здесь фиашки. У вас Г3 тут и Г4. На этот момент они варят. Не, щель, ладно, что? Без щель нереально сделать. Ҫутҫанталӑк вӑйӗсем пулӑшсассӑн, этем турри пулӑшсассӑн. Ҫутҫанталӑкӑн этем кӑна мар пуль. Темле вӑй пур, ҫӳлти вӑй пур пуль. Вӗсем тен ҫӗр ҫултан ҫак куттаккине посланине хатӗрлеҫҫӗ. Тупсассӑн. Пирӗн ҫырӑва тухсассӑн ҫакӑнта пуҫтарӑннӑ ҫынсем, ҫынсен чунӗсем питӗ савӑннӑ пулӗччӗҫ. Ҫапла пултӑрччӗ. Ӗненес килет ҫавна. Пирӗн ачасем те, пирӗн мӑнуксем те, пирӗн мӑнуксен мӑнукӗсем те килсе ҫӳреччӗҫ ҫакӑнта. Ҫак сӑваплӑ вырӑна. Акӑ, кайрӗ пирӗн ҫыру. Малашлӑха карӗ, аякка-аякка карӗ, 21-мӗш ӗмӗре карӗ, 22-мӗш ӗмӗре карӗ. Пирӗнпе пӗрле малалла пӗтӗм чӑваш халӑхӗ. Мӑнуксем вулатчӗҫ. Мӑнуксен ачисем вулатчӗ. Ҫапла. Ҫапла пултӑр. Когда-нибудь вспомню. Ҫакна герметически Хватит, хватит. Так, пример. Да, были герметическими делать. Эпир ахальтен мар-ха. Сто Чебоксарская водка. Ятарласа ҫак бутылкӑшне чикрӗмӗр. Тӗлӗнмелле хитре. Реклама. Тӗлӗнмелле пулать. Как спонсоров. Кунта мӗн тумасть? Ним те кирлӗ мар халь. Унта сельмет веҫ мунча, ҫыхма та кирлӗ мар, ним кирлӗ мар. Мӗншӗн? Сельмет веҫ мунча пулать ҫавна. Кӑтарса хурать. Совершенно ним те кирлӗ мар. Резинки нету? Резинка закрыли? Мӗн тумалла? Мӗнпе? Чун нормалла. Что, зажигалка может ее? Давай-ка. Сӳнтермелле, сӳнтермелле. Пусӑра ура ҫӗре. Вот, все. Халь все, пӗҫерсен. Ой, Господи. Пӗҫерсе илчӗ. Аккуйӗнчен те мӗн туха? А вӑл цем, вӑл Тытӑнмалла ун, тытӑнмалла. Конечно, Ага, пуҫне ун тунӑ халь. Вара пуҫӗпе хӗвел куҫне хура. Темиҫе пин ҫултан тупӑнӗ тен. Тупӑнтӑрччӗ. Шанасчӗ те. Так, кунта хура пӑрах. Историне Так, асуса олар. Сылды менне кудым. Акундан. Хӗвел тухӑҫнелле пӑхсан, сылды меннелле кудым. Тен каласа паратӑр кайран. Чӗре улсан. Ӑҫта кунта мӗнсем? Кун пек анчах-и? Она заливать дальше ведь, ха? Ҫӗрпе? Ҫу халь заливать тума не надо, шербе гына Ҫӗрпе ҫумалла. кӑна, ҫӗрпе кӑна. Заливать туса пӗр алтындай ма, никам та билемес. Она никам та Пурӑннӑ вырӑн ниҫтан та манача ан тухтӑр тесе. Тетя Вера, Тесе хут та килсен те, кунта айккинче килсен те пӑхтӑр та кунти япала тесе пӗлтӗр. Кунта Ҫилпи ялӗ. Кана эпир лартнӑ. Пӗлмесен те чарӑнса тӑраҫҫӗ. Мӗн-ши вӑл тесе? Мӗн-ши вӑл тесе шутлаҫҫӗ. Шырама пуҫлаҫҫӗ. Мӗне Ҫера. пӗлтерет тесе. Вӑрласа каласына мӗн те пулсан тухать хай. Бакына. Кайса браво. Чулса умала тӑрӑнта тӑпри тӑрӑнать пӗчӗккӗн. Аллашны жымамшы. Ку енчен инде хушӑ. Нет, он дома уже не ставил. Туда идите. Тепӗр енне. Тӑрӑ, тӑрӑ, хӗрсем. Тӑрӑ пӗрле. Носки одел просто. А, да, да, я тоже одел. Олег, Чипер ача кил кунта, усал ача калта пулсан касса тух, шӗвӗн пулсан шуса тух. Йӗкӗлтӗр, йӗкӗлтӗр, йӗкӗл кукар, купа ятлӑх, ятлӑх ямантай. Сарри, саррипе, хури, хури, хурипе, тимӗр карта тунипе. Чиперех, чипер, чиперех ҫак ача. Малтан шутламалла, икӗ ушкӑна пайламалла. Так, тӑрӑр. Пӗр ҫаврана тӑрӑр. Пӗр ҫаврана. Еп шутласа тухар. Так, тӑрӑр, тӑрӑр. Ҫавракана, ҫавракана. Тӑрӑр. Эп хай малтан шутлатӑп, икӗ ушкӑна уйрӑлмалла пирӗн. Так, мӗне шутлатпӑр? Пӗрре пӗрре иккӗ иккӗ ҫук, у нас пулмас пӗрре. Пӗрре иккӗ шутласа тухатпӑр. Стеклянный банк пӗрре, иккӗ, пӗрре, иккӗ, пӗрре, иккӗ, пӗрре, иккӗ, пӗрре, иккӗ, пӗрре, иккӗ, пӗрре. Аха, эс пӗрре, эп иккӗ. Так, пӗрремӗшсем варне тухатпӑр. Вӗсем хӑйсен ушкӑн. Иккӗмӗшсене пӗр ҫавра тӑватпӑр. Так, халь эпир юрӑ юрлама пуҫлатпӑр. Тултисем хӗвеле хирӗҫ каятпӑр, а шалтисем хӗвеле майлӑ каяҫҫӗ. Хальхи хӑвӑр вырӑнсене тупӑр. Так. Аха. Ҫакӑнта кӑвакали чӑмать тесессӗн эпир кӗрсе каятпӑр. А ҫавӑн пек кӑвакали чӑмсассӑн. Кӑвакали тухать тесессӗн эпир тухатпӑр. Ӑнланмалла-и? Эпир малтан хӗвеле хирӗҫ капӑр. Тултисем. Так, пуҫларӑмӑр. Тепӗр хутчен! Уйрӑласса уйрӑлтӑмӑр, курса пулмарӗ-ҫке. Уйрӑласса уйрӑлтӑм, курса пулмарӗ-ҫке. Кӑвакалӗ чӑмать, чӑмсан калла тухать. На, акумбагы. Ай, Господи, Господи, ҫырла ҫиес килмест-и? Эпир ташша тухсассӑн та сирӗн ташлас килмест-и? Мачча ҫине мачча хура тетер-и? Мамахатӑр пирӗн ҫине пултараймасть тетер-и? Пултара ҫук, туха ҫук, мага ҫинчен ана ҫук, мага ҫинчен ана ҫук та эпӗ ташша тухас ҫук. Ҫумӑр ҫутӑр, ҫумӑр ҫутӑр, ҫумӑр ҫутӑр ҫине, эрех ҫутӑр, эрех ҫутӑр, эрех ҫутӑр ҫине. Ҫумӑр ҫутӑр, ҫумӑр ҫутӑр, ҫумӑр ҫутӑр ҫӗр ҫине, эрех ҫутӑр, Чӑрӑш-и ку сирӗн урай, юман-и ку сирӗн урай, эпир ташша тухсассӑн та чӑтайӑн-ши сирӗн урай. Чӑрӑшла мар сирӗн урай, эпир ташша тухсассӑн та чӑтайӑн-ши сирӗн урай. Гармонист, гармонист, ытла хитре калатӑн, ытла хитре калатӑн, хӑвна юраттаратӑн. Хова, хова, хова. Ши, ши, ши вара, ҫумӑр ҫӑвать ши вара, эпир кунта ташланишӗн намӑс пулать ши вара. Сапаҫҫипа куккукне ҫич ҫӑмарта тунашӑн, сапаҫҫипа гармонистне пире ташлаттарнӑшӑн, амӑшне ҫуратнӑшӑн, пӑхса ҫитӗнтернӗшӗн. Кала, кала, гармонист, ахаль туман эп сана, качча кайсан ача тусан кумма тӑвап эп сана. Он оттуда будет выезжать. Оттуда. Паз. Смертельный номер. Саша, выртушка. Я портал YouTube. Нет, нормально.